Norokni bwskango ang tini kaisa kothoma sawi khwna rwnai. O kothoma khwnawi norok sak sakni mokol muktwino romwi narak man glak. Tei o kothomani bisingtwi norok kwbang kukno swrwng manano hwnwi ang kha khaio. Norok khwnai tongdi puilani simi paithak jora ao. Khoroksa bupha tei bwsajla phunga chiri lama berailai tongmani. Hwnkhe no atomsa bwsajla swngkha, "Babu, nwng o agulio phaimani bisi bwswk wngkha?" hwnwi. Hwnkhe no bupha sakha, "Babulo ang agulio phaimani 15 bosor wngkha," hwnwi. Hwnkhe no bwsajla swngkha, "Babu, ani umor bo 10 bosor wngkha, nwng bo agulio phaimani 15 bosor wngkha. Hwnkhe tamni bagwi ani nana thagono ang waisa ba nukya kho?" hwnwi sakha. Hwnkhe no a chwrai se buphano swngkha, "Ani nana thago kwrwi da?" hwnwi. Hwnkhe no aphuru khe bupha sakha, "Nini nana thago tongo, borok kamio tongbai," hwnwi sakha. Hwnkhe no bwsajla buphano swngkha, "Babu, haikhe nwng tamo waisa phano nana thago bai ano malai riya?" hwnwi. Hwnkhe no bupha bwsajlano domki riwi rwkha, "Nilar khe tongdi, chup khe tongdi," hwnwi. Hwnkhe no haiphano bwsajla buphano kiri titi khuk thakya swngo. Hwnkhe, "Babu, nwng age agulio porwi tongphuru nono sabo rang puisa rok rohor?" hwnwi. Hwnkhe aphuru khe bupha sao, "Ani ama babu rohoro," hwnwi. Hwnkhe aphuru khe bwsla se swngkha, "Hwnkhe babu, tabuk khe nwng tangwi nahaliya rang puisa rok?" hwnwi. Hwnkhe aphuru khe bupha sakha, "Tabuk ani thani rang puisa tongo, chakri tongo, gari tongo, dalan tongo, ang tabuk nahana nangliya," hwnwi sakha. Hwnkhe no aphuru kheno bwsajla srapsa uansugwi sakha, "Hwnkhe babu, norok bo ano belai no hamjago bwsa hwnwi. Hwnkhe tabuk norok ano borok slamna hwnwi phataro porina rohorkha. Hwnkhe ang bo nwng hai kheno aroni chakri manwi ang aroni kaijagwi norokno tei naiphailiya. Nwng aphuru bahai ma tongnai?" hwnwi sakha. Hwnkhe a kok khna kheno bini bupha bwsajlani kok khna kheno srapsa uansugwi bwsajlano romwi kha kha nangwi kapkha. Tini ang ani angsajlani thani kwbang kukno swrwngmung mankha hwnwi. Hwnkhe no aboni taini salo kheno bini bwsa chikonsano twlangwi bini bupha kamio thangkha bini ama babu bai malaina hwnwi. Hwnkhe thangwi sogwi kha hwnkhe no boni nokthaio bini ama babuno nugwi liya, buino se nuksio. Hwnkhe no atomsa uanajakha bwsajla. Hwnkhe thangwi a nokthaini borokno swngkha, "Ani ama babu biyang thangbaikha?" hwnwi. Hwnkhe aphuru kheno a nok malik nokphang sakha, "Nini ama babu hagi nwng agulio pori phuru ani thani rang solok namani. Ani angsajla chakri mankha hwnkhe chakri kotor mankha hwnkhe nono rang phirok rwano hwnwi. Hwnkhe aboni yagulo kheno nwngbo nini ama babu bai malai phailiya. Nini ama babu ano rang rwi manliya. Hwnkhe borok nokthai kwlangwino borok biyang jani thangbaikha sawi manliya." Hwnkhe aphuru kheno ha bupha kha kha nangwi kapkha kwlai, "Ang mo tamo khlaikha?" hwnwi. Hwnkhe aboni yagulo kheno bwsajla buma buphano rutukha. Rutukte rutukte kaisa bolong kuthugo noksa susuk borok bai mungsa mailang twilang kwrwi amo hai jaga manwikha. Hwnkhe aboni yagulo kheno bini buma buphano bo bai hagulio twlang thangkha. Ao, omo hai tabuk kwbang kukno tongo. Haguli rogo kamio thangwi buma bupha bai malaya chakri kotor kotor khlainai. 10-12 bosor, 20 bosor, 30 bosor kai thango. Waisa phano buma bupha bai malaya kamio thangwi omo hai tongo. Paithago jotono hambai, tongmung norok o kothomano kaham nangjak hwnkhe share khlai di, chaya tongkhe ba nakar di.